Маршалла догӀийла массо а, тахана лерина хӀара вовшахкхетар а, тахана вовшахкхетта вай обсуждать деш, дийца а долийна цхьацца хӀуманаш дара, кхиамаш бара дуккха. Вай гулдарар а ду хӀокху шарахь бина болу балхана цхьацца дийца хӀуманаш вай хилар а, цунах хьан хилла кхиамаш хилар а. Таханлерчу дийнахь а шо хьалха хилла вай гулламехь вовшахкхетта цхьацца вай берийн мотт бицбалар, и ширбалар, и генабалар, цунах са а гатделла арадевлла. Тахана школа а кхин гӀуллакх хир дац теша аьлла арадевлла ду. Цундела дуккха кхиамаш а бина, результаташ а ю. Цу тӀера дуьххьара дуьйлучу хенахь вай цхьана а преподавательш а бацара, я буй хууш, хӀунда аьлча хьан ма даьхкинера вай эрна ара, как бы, кхечу бахка хьадаьхкича, я вовшийн, я цӀенаш нисдан дезаш, я кхузара нисдан дезаш, цхьацца массо а шен белхашкахь, некъашкахь бохкуш бара. Цундела вай бераш мотт бицбеллера, кхидолу хӀума а дицлуш догӀуш дара. И поколени я ца яйта, и мотт шира ца барийта а тахана массо а са а гатделла, цунна орцахбевллера. И орцахбовлара цу юкъе хаза вайн нохчийн къам ша-ша гӀо дан юкъе деара. Цара массара а шайн дагалазамаш кху юкъе бехкара. И массеран лазам буйла а хоуьйтуш, шайн сагатдариг дера вай доьзалшна цхьаьнакхетар меттигаш хилийта сагатдалуш массо а орцахбевллера. Цигахь вай дӀадуьйладелара, цхьана жима чоьна чохь дара вай цу хенахь, берашна хӀун далур дара теша, са а гатделла, уьш вовшахкхета, цхьаьнакхета меттигаш хир бацара теша аьлла. И чоь юха жимъелла йолаелла, вай юха цхьа помещение снимать ян еза аьлла, иштта массо а орцахдевлла цу помещениех иштта вовшахкхетта. Тахана шуна ма-гарра хӀара помещение вай чохь долу, то а йина массара а гӀо а деш, накъосталла деш, ечо парт еш, дахчо гӀант дахьаш, вогӀушерг кхечу агӀо а вогӀуш, цхьацца шай-шай сагатдеш долу хӀуманашна орцахдовлуш, массара а гӀо ди. Тахана хаза вовшахкхетта кху чохь школа а яьллера вайга, школа яьлла, цунна а накъосталла дан учителяш а безара, хьехархой. Уьш а нохчийн мотт а, гӀазкхийн мотт а, арабский, английский, математика. Дуьйлалуш тхо цхьана нохчийн мотт тӀера дуьйладелира, хӀунда аьлча кхин осилить дийр ду дац ца хаьара. ДӀадуьйлалучу хенахь доладеллачул тӀаьхьа массеран инициатива хилар, гӀо дан, накъосталла дан лууш дуккха а орцахбевллера. ДӀадолийча массарна а хаза а хийтира. Делахь кхин а тоьлла хӀун далур дара теша вай берашна аьлла, цхьаъ нохчийн мотт бахьаш веара, важа арабский бахьаш веара, важа английский бахьаш веара, важа русский язык бахьаш веара. Уьш дийца а ца дезара, дехарш дан а ца дезара. Массара а шай-шай дакъа лацалур ду, шай-шай хӀокхуьнца дакъа лоцур ду аьлла, хаза орцахбевллера. Иштта кегий бераш долуш берш бара, чохь уьш бита меттиг боцурш а бара, церан хьажа воцурш а бара. Делахь и цхьа а цхьа хӀума ца гора царна, шайн берашна таханлерий, кханалерий, и кханале я езий, цунах гӀовш а тоьхна вай берашна накъосталла дан дезий, и дара гуш дерг, коьрта Ӏалашо и яра. Таханлерчу дийнахь нохчийн хьехархо ю Жаннат. Жима бер дара цуьнан. И бер а таханлерчу дийнахь хьа а далош, хӀокхуза хӀокху зал чу дӀа а хоьцуш, цу чохь массара накъосталла деш, гӀо а деш, иштта дӀаболабелира цуьнан болх а. Цо шеца юххеяьккхина кхин цхьаъ валора, кхин цхьаъ валора. Иштта вовшахкхийтира вай цхьаьнакхетарий, хӀара школе хьехархой, декъашхой. ДӀайолаеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хаза алсам дала доладелира бераш а, бераш а дацара рассчитать динарг, 20 бер вайга таханлерчу дийнахь дешалуш вовшахтохалахь, цунах дуккха гӀо ду аьлла, хеташ дуьйладеллера, бераш алсам дала дуьйладеллера. Цунах 40 хилар, 50 хилар, 60 хилар, 100-нал сов девлира. 200 тӀе а даьхкара, уже вовшахкхетташ а сов бала буьйлабелира, помещение жимъелла йолаелира. Массарна а хала а хетара, шен-шен бераш юкъа ца дахка, меттиг боцуш, уже жимъелла йолаелира чоь. Делахь а вай вовшийн кхетаре хьаьжжина, накъосталла деш, вайн накъосталла деш вовшахкхетар, вовшийн кхета а кхеташ, дӀай-схьай декъа а доькъуш, жима чоь елахь, йоккха чоь елахь, кханалера, таханлера де а гӀоьш догӀуш, накъосталла дина массара а. ХӀораммо цхьацца дакъош хьаийцара. Иштта бераш царна болх бан атта доцийла хууш, Дежурстваш тӀехь бовла хьийзара, уьш нисдеш, родительш, церан хьалхе яккха гӀоьртара, ша накъосталла хӀокху тӀехь далур ду аьлла. Вай царна декъашхо ю Жанна, Жаннас дира иза. Бухгалтери шега а лелор ю-кх аьлла, накъосталла дара яра Марет. Маретас бухгалтери хьаийцара, хӀокху тӀехь накъосталла шега далур ду-кх аьлла. Делахь шега а школа дӀаяхьалур ю, хӀокхунна накъосталла шега а далур ду шуна. Доккха гӀуллакх ца далахь, жим-жим шуна вай вовшах тухуш массо а хӀуманна тӀехь хӀара а, хӀара а далур ду бохуш, декъашхой совбала буьйлабелира. Шен кегий бераш делахь а, ша чохь могуш воцуш, цхьацца бераш, кегий бераш, кегийчеран бераш лело хала ма дай, лазарца а хуьлу, тӀебуьшта а хуьлу, шалделла а хуьлу, тӀеккъал долу бераш, уьш бераш текхош, шен царна хьайогӀуш, иштта Раиса а еара, декъашхо русский язык шега а далур ду шуна аьлла. Юххехь дика накъост ю-кх ша, хӀокхуьнца хӀара далур ду-кх шен аьлла, Марем а еара, шен доьзалшца. Мареман йиша Разита а еара, кӀентий ша а накъосталла дийр ду-кх аьлла. Иштта юкъа баьхкара цхьацца ша-ша далун долу хӀумаш дахьаш массо а, и Дела реза хуьлда массарна а. Иштта молодёжь, молодое поколение ю вай, студенташ, шаьш доьшуш белахь а, шайн йиш яцахь а, шайн балха ца некъ ца, конечно, уьш заняты бара, молодёжина ваха а ван меттигаш шорта бара. Делахь вайна юкъа баьхкина, вай беш болу балхе шаьш хьовса ма хьовсий, шайн декъа шайга а далур ду-кх аьлла. Иштта юкъа баьхкара вайн математика гӀо деш Мансур а, Мухьаммад а боху шиъ студент веара. Иштта юкъа баьхкара русский языкан Сабина бохуш, тоже школьница, студентка. Иштта Каира бохуш, английский тоже, иза юкъа еара. Массара а шен-шен дакъа диллира цу юккъе. Иштта хаза толуш дӀадахара. Делахь а вайна таханлерчу дийнахь ситуаци жимма хӀара ледаро яьлча санна хеташ ду, хӀунда аьлча помещение вай тахана осилить ца яло. Бераш чекхдойла, дукха чӀогӀа чекхдойла, дукха хаза чекхдойла, дукха хаза результаташ ди. Тахана хьагуш ду вай результаташ. Жаннас шен йина мероприяти, Раисас шен йина мероприятеш, в течение года цхьацца бина белхаш а хьагойтуш вай роликаш ю, ютубе чохь ю, иштта ган луучунна, хьажа луучунна. Дуккха белхаш би, дагахь ца хилла тайпана хаза шортта белхаш бан белла. Делахь а хӀара помещение таханлерчу дийнахь по крупицам собрать дина йолу дела, гӀант вай куьйга дина ду, стол вай куьйга йина ю. Басар вай ваьш кӀентарш дӀахӀуттий хьокхуш, стегарш дӀахӀуттий хьокхуш, зударий хьабохий цара хьокхуш, корда буьллуш, неӀ юьллуш, пен буьллуш, гӀовш тоьхна, хаза шен чуьра кад Ӏайга бахьаш, цхьацца хьаеана йолу дела, цхьацца вай ваьш гӀовш тоьхна по крупицам йолу дела, тахана хӀара дӀахеца ца лаьара, кхана хӀорш собрать ялур йоцу дела. Тахана берашна а чӀогӀа травма хилла хӀара помещение дӀахоьцур ю аьлча. Иштта тхуна а боккха травма хилла цунах. Дала мукъалахь, надежда ю массеран а, хӀара вовшах орцах а дойла, хӀара дӀа ца хийцийта а вай цхьацца белхаш бийр бу Дала мукъалахь. Кху акцина юкъа дахкийта лаьара массо а ла а догӀуш, кегийрхой, молодёжь, баккхийнаш, кегийнаш, бераш, хӀокхунна хаза дола а деш, вайга цхьана а барт хилла хӀара помещение сохранить яйта а. Иштта цхьацца гӀо дийр долуш вай бизнесменаш бара, царна а жим-жим цара гӀо дича а, цунах гӀо а хир дара, гӀуллакх хир дара. Цхьацца ша ваьлча, эшо атта ду, цхьаьна вай хилча, вай эшалур дац, вай барт хир бу. Со стороны гича, кхин хӀума ца хилча, хӀара вай пана махкахь ду, кхузахь цхьацца проблемаш ю, барнаванаш ю. Вайна оцу барнаванаш дӀадеха шортта бераш ду. И бераш а таханлерчу дийнахь хӀара кхоллаелчахьана хӀара диаспора. Вайна тӀедалийна меттигаш ю, хӀинццалц хьажа а ца далуш хилла долу бераш вайна тӀе а даьхкина, шаьш тӀебаьхкинарш а бу. Цундела иштта хӀара меттиг латто вай таро а, аьтто а безара. Массара а хаза дог лазаш хӀокхунна иштта хьажа а хьожуш, ла а догӀуш. ХӀара вай мел оьшур ю, вай кхане мел хир ю, таханлерниг вай дан мел дина, вай кхузахь хилча, гулделча хӀокху шарера 18 шераш долуш бу, 20 шераш долуш бу кхуза схьабаьхкина нах. Делахь а тахана оцу 18 шарахь вайга хӀокху цхьана шарахь даделлиг, динехь шортта хӀума хир дара вай. Делахь оцу цхьана шарахь вай оццул дина хилча, кхане вай мел йоккха хир ю. Цундела вай барт хилахь а, вай бераш цхьаьна а тухуш, царех хаза ийман чохь уьш кхиа а беш, хаза мотт биц ца болуьйтуш, даймохк биц ца болуьйтуш, шаьш мичара ду а хоуьйтуш, шайн бух мичара бу а хоуьйтуш, вай иштта уьш кхиамаш вайна цара дӀагайтахь, тахана вай дуккха а ницкъ тоьар бу. Цундела вай барт болуш цхьаьнакхетий лаьара, иштта помещенеш сохранить ян лаьара. Тахана шаьш бина болу белхашна иштта дог лазаш хӀокху массо а преподавателш схьа а баьхкина, хӀун дийр дара теша, хӀун дина орцах доккхур дара теша, сохранить муха йийр яра теша бохуш сагатдалуш, дог лазаш массо а ву. ХӀунда аьлча начальная стадия хӀара йолучу хенахь массеран куьг кхаьтта кху чохь. Массара а дина кху чохь дина долу гӀуллакх, цундела хӀара дӀахеца ца лаьара. ХӀара ден-цӀа санна, даймохк санна, хаза массо а агӀо хӀара вовшахтоха гӀерташ къахьегна дела. Иштта цунах лаьцна кхидерг иштта кхузахь вовшахкхетта волу хаза преподавателш ву, кхара а дош лур ду вай, кхара а хӀун олу хьовсур ду, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала ша вай цхьаьнакхетар а, вай барт хилар а, хӀокху къоме вай эшам а лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дашар, дезар лаьттийла вай, барт, ийман, ислам лаьттийла. ХӀара хӀусам латто ницкъ лойла вай цу АллахӀа. Массаьрга а кхайкхам бу, хаза бертахь цхьаьна а кхетта, вайгара сохранить яйтар. Массеран доглазам хӀокху чу кховдийла, массеран а ойла кху чу йоьрзийла лаьара-кх, Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, воккхун Дела. Ас дош ло хӀинца вай хӀокху здани чохь хаза шадолу болх тӀе а лаьцна, массо а дежурство елахь, активность елахь, хьалхаялар, массо а хӀуманна сагатдалуш йолу Жанниг. Иштта хӀуманна чӀогӀа тидаме а йолуш, ладогӀарца, тӀаьхьакхиарца хӀуманна билгал йолу цуьнга дош ло-кх ас. Зула, со чӀогӀа хастам бу, Дела реза хуьлда. Суьйре дика хуьлда шун массеран. Со учительница яц, со активный родитель ю, обычная мама, как и вы. И неношка а дара ас, наной буй цаьрга. Сан доккха бер ду, жима цхьа кӀант ву. И жима кхузахь вина ву, цундела цуьнан мотт Ӏамабан, я школа ю ма аьллехь, цхьа а сомнение йоцуш, кху школе хьаеана со первый дӀа а хӀоьттина, сайн кӀант меттиг хила еза аьлла, хӀума дохко ца яьлла. Таханлерчу тхо, со хьаьийча-м иштта дӀайолалуш яра, но таханлерчу дийнахь дика система а йолуш, дӀайуьйцу школа ю. Дуккха а хӀума наладить дина кхузахь с прошлого года. Даже дежурстваш наладить дина оха. Иза сайн, ну, далур ду аьлла хеташ, сайна тӀелаьцнера. Каждый субботу, воскресенье сменаш ю, первый, второй сменаш яра тхан. И первый, второй смене по два дежурных оттийна. Наной бу в основном дежурить деш берш. И церан желанеш учитывать еш, первой смене ши бераш шена ихла, второй смене ши бераш дахко ша йогӀург ю аьлла, оха табель дежурства нисйира церан желанешца цхьаьна. Суна шуьга ала луург дара. Бераш нохчийн школе ихна аьлла, шуна эшам хир бац, толам бен цара мотт Ӏамийча. Муьлха мотт бу дика, норвежский, английский, ну, шен ненан мотт, шен мотт ца хууш верг, иза вайн саг ву аьлла хета суна. Кхузара дуьйна дахь, отпуск оьций шарахь болх бинчул тӀаьхьа вай цӀа дахча, хьайн бер ара а даьлла, шен ши чорсте лулара берашца ловза доладелча, цара дуьйцуш дерг цунна кхеташ ца хилча, иза чӀогӀа хала ду, цунна бӀаьрхьийша хала ду. Цундела Жаннатта чӀогӀа способный учительница ю шуна, кхин молодой учителяш бу шуна вай. Кхин цхьа хӀума ца хилча, цара вовшахкхетта кху чохь буьйцуш болу мотт тоьар ду шуна. Цундела хьаихийта шайн бераш кхуза. ГӀазкхийн мотт Ӏамабеш учителяш бу шуна, Раиса а ю, Сабина а ю. Тхуна баккхий зударшна оха тхаьш тхуна ловра аьлла Ӏамабан, хӀунда аьлча Норвегера арадевллачул тӀаьхьа норвежский мотт кхидӀа действовать деш бац, кӀезиг дукха английский Ӏамаберг бара аьлла. Каира а еана, молодой студентка, цо тхуна английский Ӏамабо мелла а, чтобы, ну, хоть что-то понимать в дороге, хотя бы, чтобы это использовать. Шу кхуза ихна аьлла, шух, шу даьхкина аьлла, кхузахь бухарчарна хазахетар ду шуна. На добровольной основе ду шуна кхузахь мел дерг. Цхьанний тийла ахчанаш дац кхузахь, яра здание сдать ца ян гӀерташ, къахьоьгуш дохкуш ду тхо, разные акцеш еш. Цундела призыв яра сан. ХӀара дӀа а ца хуьйтуьйтуш, хӀара сохранить яйтан, юха-юха повторяться ма до оха. Но хӀетте дог лазаш дуьйцу иза, вай йоккха группи чохь, норвежский группи чохь особо важное объявление юьйцуш, акци ю шуна, сбор ю шуна цу чу, цу юккъе а гӀо шайн таро ерг цу юккъе а дӀахӀитта, Дала сагӀа дойла шу иза. Тахана аша динарг кхана картег ду шуна шайн доьзал дикалц, церан хьекъалц, церан ийманца. Дела реза хуьлда дукъарна, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. ХӀинца дош лур ду вай иштта Ӏаьрбойн мотт Ӏамош Марьямига, иштта вай зударий, баккхий зударий, зудабераша, кегий нах Ӏамош, ши йиша ю дакъалацархо, кхуьнан йиша Розита а ю, кӀентий Ӏамош, иштта Марьяма а ю, баккхий зударий, зудабераша Ӏамош. Цуьнга а дош лур ду вай. Йистхилийла, Марьям. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Со вай нохчий олуш йолу, нохчо олуш йолу, диаспора чу йолуш йолу школехь Ӏаьрбойн мотт хьоьхуш ю. Вай дӀадуьйлуш дуьйна, и группа кховдош дуьйна, иштта хӀоттийна Ӏалашонаш яра, мотт бийца, тӀаккха Къуръан деша а, язъя а иштта Ӏамор ду аьлла. ТӀаккха Делан къинхетамца дика кхиамаш бина оха, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иштта кхетош-кхиош болх бу оха хьехамца дӀахьош. Иза уггар коьрта дакъа ду аьлла хеташ ю со, беш болу балха тӀехь. ТӀаккха вай тӀекхуьуш долу кегий чкъор, царна ца хуучунна ламаз Ӏамадар. ТӀаккха иштта кегий суранаш хилийла иза. Иштта основной хӀума Ӏамадар тӀехь дукха дика аьтту баьлла тхан. ТӀаккха дукха болчарна еша, яза Ӏама, постоянно хьалелаш болчарна. ТӀаккха шайн жимма Ӏамо лууш верг хьадуьйла, гена дара аьлла доцуш, шайн жимма кхин хӀума ца хилча, нохчашна юкъа дахкар хуьлу кхузахь. Бераш а хӀинццалц новкъахь вовшашна нохчий гичи хаза а хеташ, лелаш хилла долу бераш, уьш а цу вовшашна кхузахь карийна хаза нехан санна вовшашна дика масал а оьцуш, дика хьабогӀуш бу. Хаза гӀиллакх-гӀуллакх, тӀаккха динера хӀума алсам Ӏама аьлла хета суна царна тӀаккха чохь, Билалс, Лоьмас сих-сиха вовшахтухуш хьехам беш, чӀогӀа дика кхетош-кхиош болу болх дика хьабогӀуш бу аьлла хета суна чохь. ТӀаккха вай хӀара хӀинца иштта наладить дина разный меттанаш Ӏамо аьтту а баьлла, иштта хӀара хӀума наладить динчу хенахь вай жимма хӀара аьтту боьхна, чӀогӀа дика хӀума дац и вайн массарна а. ТӀаккха шен жимма аьтту болчо шен керахь оццул аьтту бацахь, жимма аьтту берг лохуш вай иштта хӀара кхидӀа дӀаяхьа хьаьжчи, вай массарна а боккха пайда бара кхунах. ТӀаккха вай нохчий балахь, нохчий бацахь, иштта жимма дин сагатдеш, тӀаккха шен къоман нохчийн мотт ца бича вайн ма хаьара, хьо нохчий лоруш вац, тӀаккха адамийн идентичность дӀайолу гӀазкхийн маттахь аьлча, шен мотт бицбича. Цундела тӀамо ца динарг вайх ца хилийта, вай динна, вай мотт, вай берашна Ӏамо иштта Ӏалашо йолуш, тайп-тайпана нах бу кху чохь вовшахкхеттарш тӀаккха. Кху чу хӀинца бахказа болу нахе хӀара ладугӀуш болчаьрга рекомендовать до ас. Кху чу дуьйле хьовса, шайна ца оьшу аьлла, ма Ӏе цӀахь, хӀунда аьлча кху чу хӀун ду хьажа баьхкина болу нах хӀокху чу цхьацца дарж а эций дӀабоьлху шуна. ЧӀогӀа оха дакъа а лоцур ду, гӀо а дийр ду олий. ХӀара, хӀунда аьлча вайна разный хӀумаш хеза иштта цхьа, шайн нах дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь шайн оценка а йилле, кху чу ца догӀуш ма Ӏе. ТӀаккха жимма шайн аьтто берг хӀокху юкъахь дакъа лаца, вклад ян хьовса, хӀокхунах вайна тӀаьхьалонна пайда хир бу. ХӀунда аьлча хӀокху керстан махкахь вай хьадаьхкина дукха хан яцахь, уже вай тӀекхуьуш долу бераша бухахь болчарах амале дерзан кхерам болуш хьал ду кхузахь. ТӀаккха иза вайн тӀамах девда даьхкинарш я болх бан баьхкинарш балахь, доккха зулам ду-кх иза. ТӀаккха, Жаннас ма-аллара, цӀа бахчий, мотт бийца ца хиъчий, иза а хаза ца хуьлу. Ну, гуттара а коьрта дерг, тӀаккха вай и нохчийн мотт бийцийтар, и дин царна довзийтар, хӀунда аьлча вай къам ма 100% бусулба нах ма дуй вай. ТӀаккха и вай бусулба дин а, и вай нохчийн мотт сохранить бан, тӀаккха тем более кхин дополнительно кхин математики гӀо деш хилча, английский Ӏамо, гӀазкхийн мотт Ӏамо аьтту хилча, гуттара а дукха пайда бу хӀокху чохь дӀабоьдуш берг. Наха дуьйцуш долу, хезаш долу хӀумнаш Ӏадда а дитий, хӀокху чу а дуьйлий, шаьш хьовса, тӀаккха хӀокху чохь дӀабоьду болх хуур ду шуна, оха хӀун леладо хуур ду шуна, дакъа лаца дог догӀур ду шуна шу. Оцу тӀехь тешна ду тхо, хӀунда аьлча хӀокху чохь активно дакъа лоцуш болу нах дуьххьара кху чу богӀучу хенахь, аша хӀун леладо хьовса, даьхкина тхо олий, хӀокху чохь боху шуна уьш. ТӀаккха иштта активный, шайна цхьа дажа тӀе а лоций, дӀа а боьлху, накъостал до. Иштта, массеран Дала тӀаьхье беркате йойла вай. АллахӀ Дала ша нийса новкъахь дӀадаха гӀо а дойла вайна. Иштта дакъа лаца дехар ду-кх сан. Результаташ юй тхан школе хилла йолу, иза личный пример ас сайн кӀантана тӀехь олу шуна. Буллуш хенахь ницкъ валийна ву. Эхь хийца шена бохуш, кхуза эхь хийца шена бохуш. ТӀаккха цхьа ах шо даьллачул тӀаьхьа шен цӀера, шен ши чорс группи чу, цу чу вара иза, но переписаться ца дора цо цаьрца, потому что ас просто ара ца волуьйтура цу чуьра, потому что ца ховра цунна, хӀун яздо цара, хӀун яздо ша, хӀун яздан деза. Цул тӀаьхьа он начал с ними переписываться, потому что начал понимать, писать, читать. Нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь тӀетаьӀна мотт Ӏамабеш хилча, кхета волавелира, интерес появился. И вот буквально селхана мероприятие яра нохчийн мотт посвящённый. Цига тхойшиъ да кечлуш хенахь, хаза кечвелла хьавеача ас, шена комплимент делча, хоттуш ву иза соьга, хӀинца дӀайолуш ю и школа, мама, аьлла. Йолуш яц дера, Дала мукъалахь, юха шарахь учебный год доладелча хир ю. ХӀан хоьттура ахь аьлча, их лов хьуна аьлча, иштта как бы нормально долуш, суна лов дера, мотт дӀа Ӏамабан ма лой суна айса болийна болу аьлла. Цо аьлча, суна сан даг чу чӀогӀа йовхо йоьссура, иза чӀогӀа приятное ощущение ю шуна. Шайн бераш даккхуш, цкъа фу ду хьажа кху чохь хьадолу, фу ду хьажа. Цул тӀаьхьа шу кху чу бераш школе ихийта шу дола ца лой, тӀаккха соьга аг ду-кх аша Ӏа дийцинарг хӀун дара аьлла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Иштта кхиамаш болуш, дӀахьош мероприятеш ю вай школашкахь, селхана яра хаза йоккха организовать йина Жаннас мероприятие нохчийн маттах лаьцна. И мероприятие йолчу хенахь дуккха а хьеший баьхкара. Каждый раз бохучу хенахь новкъа нах тӀе а богӀу вайн, новкъа нах юкъе подключаться до вайн. И хӀун бохург ду? Генахь хилча, хьо гуш доцуш долу хӀума цхьа жимма кхечу тайпана хета, но хӀокху чу а веана, Марьямас а, Жаннас ма-аллара, подчеркивать до ас, кху чу а веана дӀабоьдуш волу стаг уже кхин ойла йоцуш дӀабоьдуш хуьлуш ву. Цуьнан дог лаза а долу, цунна хӀумма дукха керла хӀуманаш а го, селхана бинчу балхехь результаташ, оцу нохчийн маттах лаьцна цхьацца сценарийш яра гойтуш. Просто дог лаздоккхура цо бераш еш йолу настолько хаза йина йолу и мероприятеш нохчийн маттахь, цара дӀахьош йолу и мероприятие. Оцу бераш шайн самукъадаьллера. Тахана последний мероприятешкахь массарна а оцу роликаш тӀехь гур ду шуна. Оцу бераш первый далочу хенахь ши бер цхьаьна кхетта лахха эхь хеташ дара, вовшийн мотт бийцаш, норвежский бен бацара. ГӀиллакх царна вообще хууш дацара. Тахана гӀиллакх до цаьрца, гӀуллакх до цаьрца, вовшийн уважение ю церан. И мероприятеш каждый раз повторять е бохуш, кхин а керланаш маца йо бохуш, сагатлуш бераш ду уьш. Кхин а коьрта, цара вовшийн долийна хӀуманаш таханлерчу дийнахь, хьалхалера мероприятешкахь жимма царна гинера, вай цхьацца нохчийн костюмаш йохку баьхкина цхьаъ-шиъ, ШолгӀа вовшахкхетачу оцу массо а зудабераша, массара а шайна уже цӀера яийтина нохчийн вай духарш гира-кх вайн селхана, гирий, цара хьадеана долу, шайна тӀехь мел самукъадаьллера, мел хазахетара и бераш, шаьш-шаьш шайх баккхий бина ца бовлура уьш. Царна уже первое цхьа впечатление шо нохчалла царна чохь хиларий, царна и езарий, уже цу юххе бевлча царна цхьа шаг перешагнуть динчул тӀаьхьа, селханлера хилларг, таханлера церан ойла кхечу агӀор хилар, и чӀогӀа йоккха билгало яра. Цунах хаа мегар дара вай даккхий кхиамаш буйла. Иштта цхьацца пошагово ду-кх вай, вай родительш гӀо деш хилахь, цу берашна тахана вайна тӀехь юкъа ша йолу, царна тӀехь хила дезаш долу. Цаьргара даьлла гӀалат ду, вайгара даьлла ду иза. Цаьргара яьлла ледарло вай родительшкара яьлла ю иза. И хӀун бохург ду, тахана вайх теша а тешна, кегий белахь, вай хьабалийна вай доьзалш ма гой уьш. Вай дӀагайтинарг бен царна гур дац, вай новкъа баьккхинарг бен царна цу новкъа баха а хуур дац. Вай тӀехь биллина болу некъ тӀехула дӀалелар бу уьш. Вай и некъ зигзагом шайн луъучухула дӀагӀо алахь, цига дӀа а гӀур бу уьш. Ахь нийсса бо хьайн некъ лаха алахь. Делахь, хӀокху некъаца ваха веза хьо, хӀара некъ вай некъ бу хьуна, хӀокху некъа тӀе дӀасса а ца волуш. ХӀара нохчийн некъ бу хьуна, аьлла, вай дӀабаха меттиг бахь царна, чу баха меттиг бахь, хӀара санна йолу меттиг а латтехь а, и бераш кхуза а догӀур ду, кхузахь хир ду, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай массеран а. Иштта кхиамаш бохийла вай. Тахана кху чу даьхкинчунна а хуур ду шуна, кхуза кхачаш волчунна а. ХӀора мероприяти кел-кел вогӀу шуна цхьацца семья юкъе. И юкъайиънарг кху юкъахь юьсу шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран а. Дела реза хуьлда массарна а. Суьрте дика хуьлда. Я являюсь преподавателем русского языка и литературы. Здесь, в диаспоре, мне представилось вести уроки русского языка в двух классах. Заранее было составлено поурочное планирование на год. Обучение проходило с использованием учебно-методического комплекса «Школа России» по учебнику «Азбука». Мы стремимся к тому, чтобы все учащиеся стали активными участниками учебного процесса. В своей работе я использую как развивающие, так и творческие задания. В течение года у нас проводились некоторые мероприятия. Мероприятие «Встреча зимы» было проведено с целью расширить знания детей о временах года, о зиме. И недавно состоялось мероприятие под названием «Прощание с азбукой». Целью этого мероприятия было подведение итогов изучения азбуки, воспитание уважения к книге как к источнику знаний, интереса к чтению, а также научить детей работать в коллективе. Ребята показали наилучшие результаты. Я считаю, что совместными усилиями с родителями мы добились очень больших успехов. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Иштта массара а дакъалаьца, массо а хӀокху мероприятешкахь, и санна кегийрхой бу вай, божарий бу кху юкъахь хаза шай-шай дакъа лоцуш. ХӀокху чохь цхьацца хӀара чоь лелош, хӀума дола деш, дежурстваш лелош, шайга далуш долу вахарца а, варца а, тӀеталларца а сагатдеш, вайн моьттара цхьана школе зависимо ду, цхьана школе зависимо дац хӀара. Вайна вуьшта а ю вай барнаварчу санна цхьацца угрозанаш а. ХӀара кхоллар бахьана долуш а дуккха а хӀинца шуна дӀадийца, дуккха а хӀумаш дийца лууш доцуш, родительш дийца ца лаарна, иштта вай дуьту уьш, ну, обширный проблемаш вай дуккха а ю уьш. Но хӀара чоь йиллар бахьана долуш, хӀара мероприятеш вай яр бахьана долуш, дуккха а и проблемаш юханехьа тоьхна вай. ХӀунда тахана селхана цхьалха дара вай, кхана уже масийтта адамаш вовшахкхетар, барт хилар, дуккха а хӀуманаш ду. Цундела вай цхьаьнакхетаро, вай шортта хӀара барт хиларо, цу барнаварчна, цунна царна дуьхьал даккха хӀума карадо-кх вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, воккхун Дела. Вай результаташ ду, дӀадехьа бераш ду, вай цхьадерш кхуза даьхкина ду. И дахка хӀинца хьаоьхуш ду, мотт Ӏамабайта хьаоьхуш бу цигара а. Иштта Дала мукъалахь, место встречи диаспоры вай йолуш ю, хьадахка меттиг а шуна хир болуш бу Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара меттиг вайга дӀа а ца хоьтича, хӀокхунах вай барт хила, хӀара латталахьа вай берашна кхане хир ю, иза вайга ларъян езаш ю, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара встреча таханлерниг заключение йохуьйтур ю вай, кхана кхин преподавательш бу тахана цхьана дийнахь ша берш вовшахкхетар ца хилла, хӀунда аьлча цхьаберш доьшуш бу, вечерний школашкахь бу, кхин хьехамаш беш, шайн цхьацца занятость йолуш ю, бераш занятый болуш бу. Цундела кхана кхин цхьа продолжение йолуш, кхин цхьа дакъа хир ду вай, кхин болу учителяша декъашхой юкъа а балош, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, вай иштта цхьаьнакхетарш даиманна а хир ду вай, шайна ала луург, хатта луург, миччахь хенахь а связи долу, вай диаспора хаза сайт а ю, цу сайта чохь телефон а ю, хатта а ала лууш долу хӀума иштта а хатта меттигаш бу, делахь а кхуза схьавеанчунна а, хӀара бухахь бух бу муьлххачунна а. Кхана продолжение, кхин шолгӀа дакъа хир ду вай, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла, шу Ӏадика йойла.